Кнеҫсемпе патшасен тапхӑрӗнчен паянхи кун таран Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Анатолий Силовӑн «Турӑ тата этем» куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна чӑваш халӑх художникӗ 80 ҫула ҫитнине халалланӑ. Си Цзиньпин, Владимир Путин, Дональд Трамп. Тӗнче лидерӗсен сӑнарӗсем юнашар тӑраҫҫӗ. Пурне те вӗсене Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнерҫӗ Анатолий Силов ҫырнӑ. Ҫӗршыв ертӳҫисенче аваллӑха, паянхи кун сӑнарлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне уҫса панӑ. Ӗҫсен ярӑмне курава уҫиччен ҫеҫ вӗҫленӗ. Пӗтӗмпе юбилей куравӗнче юлашки вунӑ ҫулхи ӗҫсене пухнӑ вӑл. Кунта Руҫ кнеҫӗсемпе патшасем, патриархсем, тӗрлӗ ҫӗршыв ертӳҫисем, политиксем, камӑн кӑна сӑн ҫук. Ҫакӑн пек паллӑ художниксем пурри вӑл пирӗн историне тӗпчени тата та вӑл ҫӳллӗ шая ҫӗклетет. Ҫавӑнпа калас килет, сывлӑх ӑна, телей, нумай ҫул малашне те ҫакӑн пек пирӗн историне тата нумай ҫул тӑсса пулӑшса пытӑр тесе калас килет. Портретсем ӑсталама пуҫличчен Анатолий Силов урӑх енпе ӗҫленӗ, ытларах абстрактлӑ картинӑсем ҫырнӑ. Хӑй ӗмӗрӗнче 2000 яхӑн ӗҫ пухӑннӑ. Паянхи кун чӑваш ӳнерҫин пултарулӑхӗпе 71 ҫӗршывра курса киленме май пур. 30 картина тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи музейӗнче упранать. Сӑнарсен хӑйне евӗрлӗхне ӑнланма ӳнерҫӗ ҫичӗ юта ҫитсе тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе паллашнӑ. Украинӑра, Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенче, Алжирта, Мароккӑра, ӑҫта кӑна ӗҫлесе курман пулӗ вӑл. Тӗнче ӳнерҫисен ҫӗнӗ эра академийӗн ертӳҫи, ЮНЕСКО культура институчӗн профессорӗ, Европа, Ази гуманитари академийӗн, нумай ҫӗршыври ӳнер канашӗсен пайташӗ паянхи кун та тар тӑкса ӗҫлет. Кӗҫех Анатолий Силов Китай ҫӗршывне черетлӗ куравпа тухса каять. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Галина Титарчук, Александр Петров, Борис Андреев.